Caan ṭha sunglawi duhum tak in pe lehsaltu kan Pathian a si, a hming thangṭhat in um sinseh. Tuzarh sung tlawngkai ninga zan, Nubu Singsong Service zan ah tla tuṭum hi rinlopin Thuthang ṭha simtu ka si ih, 2026 sungah cu Thuthang ṭha sim lak ih tawi bik ding cu nan zum ko ding ti zumnak ka nei ti. Tuzan, mino zan khalah hi kan senior pastor, Pastor Thian Khua Muang, hi ICCA na minister pawl, hi KL lamah nai 7 ihsin 10 tian ton awkin cutin thurel tlang ding nei ruangah kha si. A ngai cu kan pahnih in feh ding kan si nain kan pahnih kan feh le cu, na Michael pate pawl le Thuthang ṭha sim ding an ready cia lo tikah kha ti. Cunah a si, na kan mino chairman tla a ready cia ding nan si nain, kanmah kan thiam deuh tla cu si cuang lo nain, cutin keimah sawn kha ka rak tangnak kha si. Asile tuzan caan ah Pathian thu thawn thazaang kan lak tlang dingmi Bible siarnak kan nei ding. Thufim bung 22 cang 1nak ta si ding. Chin Standard Version ah cun lennak nasa tak hnakin hminthannak kha hril sawn aw ti kha Chin Standard Version ah cun a rak ngan ih, tu ah kan zoh dingmi cu TEV kha a si ih, TEV ah cu Thufim bung 22 cang 1nak ah lennak hnakin hminthannak hril ding a si sawn, zaangfahnak cu sui le ngun hnakin a ṭha sawn, lennak hnakin hminṭhatnak hril ding a si sawn, a ti. Tuzan ih kan thulu cu hmin cu ṭha nain nundan ṭha lo tupa ih pakhat ih nuncan kha tuzan caan ah kan zir tlang ding kha si. A hmin cu a ṭha zet nain a nuncan, a ziaza hi a rak ṭha lo tikah hin mino tein a nunnak liamtu siangpahrang fapa pakhat ih thu kha tuzan caan ah kan zir tlang ding kha si. Hmin timi hi a rak thupi zet ih, thukam hlun lam khalah kan zoh tikah hin Pathian ih hmin hi tuni ah kannih cu Bawipa Pathian tiin kan rak ko ti. Thukam hlun ah cun Jehovah, Jehovah Elohim, Jehovah Shammah, Jehovah Nissi, Jehovah Jireh ti vek maw? Cu ṭheh le a dang Jehovah tla cun ah 10 um ih El Elyon ti vek. Hlan ih Israel mi pawl Pathian an rak biak tikah Pathian ih hmin ngaingai hi an rak sal ngam lo. Kannih tu san ah cun Pathian hi, Pathian tu ah tla ti kan ko men kha a si. A sim duhmi cu Pathian ih sinak hi hmin hi a tampi a rak nei ve ih Pathian cu a hmin ṭha bangtukin ti a sinak a ziangtinkim hi a ṭha ih tuzan caan ah tla kan zaten hmin nei lomi hi kan um lo. Hmin kan nei ṭheh ih hrekkhat hmin ṭha zet nain nundan ṭha lo tampi an um ih hrekkhat cu an hmin a sullam a ṭha lo nain an nuncan a ṭha. Bible sungah tu ah Kaleb tla hi uico si cu maw? Kaleb hmin sullam kha uico kha lamah pakhat in hmin zumnak nei timi tla kha kan hmuh theimi si. Kaleb uico ti vek kha cu ti. Hmin uico timi cu ramsa hmin si. Ziangtlukin uico fim a mawi khal le uico cu zokhal kan cang duh lo. Uico pa, uico nu ti ko hnu cu kan thin a heng ṭheh ding ti zumnak ka nei ti. Tuni ah hin ah, Solomon siangpahrang nih tla ziang si a sim ti le cu, lennak hnakin hminṭhatnak hril ding a si sawn a ti. Tuni zumtu kan nunnak ah Billy Graham nih tla a simmi cu kan nuncan, kan character, kan mizia hi a thupi tuk a ti. Ti, kan mizia, kan character, kan mizia nih hin tampi kan nuncan, kan ṭongdan ihsin mi upat ṭihzahnak kan ti kei cu. Billy Graham in a simmi cu hi kan nuncan ziaza pakhatkhat kan siat, hminsiat pang le cu laktlak a um nawn lo a ti. Cuah tuzan caan ah mino zan khal a si ti. Kan nunnak ah a bikin zumtu kan nunnak tuni ah biakinn sungah ṭha men ih um ding Pathian ih duhmi a si lo. Biakinn sungah Pathian ṭihzah te um bangtukin lenglam na nun ah zohman ih hmuh lomi nun ah khal hi thianghlim te le Pathian ih duhmi nun ih kekar ding kha Pathian ih duhmi a si. Cumi kha a thupi zet. Cuvek Pathian zo khal ih hmuh lo, pastor khal ih hmuh lo, ti zumtupi pawl khal ih hmuh lo, khi a thuk lamah kan ti pei cu, Pathian lawng nih a lo hmuhnak hmun ah hin na nuncan a dik ih na ziaza a ṭha le cu Pathian nih a lo khaisang tengteng ding. Asinain biakinn sung, tu hman biakinn sung kan ti tikah hinah kan ṭong rero men ti. Hi bur thlacam caan ah tla hi kan ṭong tikah hi veikhat veihnih hi Pathian kan ṭihzah lo tuk. Thlacam caan ah hrekkhat kan vak rero. Cuvek pawl hi vanram ah ti a vak tam bik pawl ti. Hmatṭan tin sehla hinah FCF member pawl, zo pawl, nu pawl, pa pawl hrekkhat kan um pang ding so ko maw, mino tla. Thupten zamrang ten tla an ti vek maw? Mi hitin tawk tha. Curuangah tuni ah Pathian kan biak le tla kha ti tuni ah kan minung lala kan biak a si lo ih cumi kha minung hman tu ah bawi pakhat a ra hi Malaysia ram ih Prime Minister hi biakinn ah rak ra sehla dai ten kan um ding ka zum maw? Thuneitu rak ra sehla. Tuah cun kannih cu kan biakmi kan Pathian cu maw a sinak hi rel sehla hi rel ding tam tuk a um kha si. Cu biaktlak Pathian kan biak nan vei caan tampi ah kan nunnak ah Pathian kan ṭihzah lo, kan duhduh in kan um, kan ṭong, hnihsuah sai capauhnak ah kan hmang men. Tuni ah kan ruat sal a ṭul ti. Ke sile tuzan caan ah mitu Bible kan siarmi vekin zo ih nun si tuzan caan ah kan zir ding ti le cu Absalom ih nun si ding. Absalom ih nun maw, hmin a ṭha nain a nun dan hi lak ding a um lo kha si. Ab timi cu Abba an ti. AB timi cu Hebrew ṭong in cu pa ti kha si. Abba ka pa an ti maw? Abba, Abba an ti. Cu ṭheh le Shalom timi cu daihnak, Jehovah Shalom, hnangamnak. Thuthang ṭha simnak tla ka sim tam zo ih ti. Tuah hi Islam pawl khatlam ah hi Islamic pawl tla hi an hi a tam sawn hi Shalom, Shalom an ti awk ṭheu maw? Shalom, Shalom ti. Hnuk an set awk le cu an cibaih le kha Shalom timi ṭongfang kha an rak hmang kha si. Absalom ih a sullam cu pa ih duhnak cotu maw? Pa ih duhnak, sorry, pa ih daihnak. Pa ih daihnak a ti. Asinain a hmin le a nuncan hi kan zoh tikah laktlak a um lo. Ke sile Bible sungah kan zoh ding ih Uk 2 Samuel a tumpi 14 a fate 25 kha kan zoh ta ke. Uk 2 Samuel a tumpi 14 a fate 25nak ta kha kan zoh ding. Absalom cu mi piang zet a si ih Israel ram sungah amah tluk ih uarmi zohman an um lo. A lu thlun ihsin a kebeu tiang soi ding pakhat hman a um lo, a ti maw? Mi piang zet, tlangval mawi zet cu a si ding. Hinah FCF tlangval pawl kan mawi maw ti le kan mawi ti. Keimah ihsin thok tlangval hmuahhmuah kan mawi. Pathian ruangah kan mawi si ti. Hinah Absalom ih hinah a mawinak ti, Absalom cu mi piang zet a si. Tin nunu cu nunau pawl thinlung ah lut ṭheh ding tin ka zum ih, nupi nu pawl thinlung ah tla lut thotho ding, pitar ih thinlung ah tla lut thotho ding. Pathian hnaṭuannak ah hin kei hi pitar pawl nih in duh cuang. Si, hitin mah fa vekin maw? I thlacam saktu ka nei ṭheu ih, kan khua lam ah tla, kan khua lam tla hi capoh hi kan uar tuk ih ti, veikhat vei nih na fala nu a ra thlang te. Keimah thu si maw? Cu keimah thawn capoh mi cu kum 70 luan si. Na fala nu nih a lo ngai tuk in ti maw? Cu ṭheh le khi Leppan Chawng lamah nu pakhat anih tla hi Minta nu le Minta pa timi sullam tla thei lo. Keimah kha Minta nu na ra zo maw tiin ko ṭheu ih maw? Keimah ra tinten a lungawi. Khatlam ah ka lungawi. Hitin nu pawl, pitar pawl nih in duh tikah maw? Pastor hmaisa bik ka ṭuannak khua Thingunau phai ah, Thingunau ah ka um ih cunah Tidim pawl karlak, Sihzang pawl karlak ah a si. Cunah tla kan kawhhran ih nu pakhat a hnaset, asinain in duh tuk. Zing le zan hi ka hnenah a ra ringring. Voikhat voihnih cu minung dan in ka ning caan um maw? Ka bang ve. Cu voikhat voihnih ka ning caan te ah cu thei lo vek ten ka rak um ve. Siapa, nang koi pai? Kan inn kiangkap, ka inn hmai ah le zu in thei zet nufa pahnih an um lala. Anmah pawl in duhdawt zet cu. Ka um hlanah hin cunah Thingunau veng hi fifil tla an tam, yetkuat kha thil pawl tla a thlo a tam. Asinain cunah ka rak um ih kum 2 le hrek luan ka rak um ih thil a thlo pakhat khal um lo, mangbangza a si. Zu an in ko, an nuncan ziaza maw? Ka kiang le kap khi thil fir ding hi an hawl rero kha si. Pathian zarah kum 2 le hrek sungah zianghman ka thil pakhat hman a hlo lo. Aw, Pathian hnaṭuan tiin nauhakte kan si nain in rak duhdawt cu a sunglawi zet ka ti. Hinah Absalom ih nunnak tla hi a hmin cu pa ih daihnak a si nain, hinah tla milai mizia a pungsan zo ahcun hi a lu ihsin a ke soisel ding um lo a ti cu. Tu keimah hi in zoh tikah, ka lu ihsin ke in zoh tikah soisel ding cu nan hmu cih ding cu ti. Cui Absalom cu soisel ding pakhat hman um lo a ti. Piang zet. Tulai ah no lai, mino zan si bangtuk in kan no lai caan ṭha, kan mawinak ti. Zozo khal ih mawinak cu kan duh si zozo khal ti. Mawi deuh le cu kan zoh deuh cu zozo khal. Hmelsia deuh, dum deuh, nam deuh le cu zoh pai nawn lo. Mawi deuh le cu kan thinlung a lak. Cumi minung zozo khal kan si ding ih ti. Hinah Absalom ih nunnak ah tuzan caan ah a ṭhalam kha malte kan sim ding ih kan zoh ta ding ih, hinah Absalom ih a ṭhatnak cu unau duhdawttu pa a si. A nau, a farnu Tamar hi a rak duhdawt zet kha a si. Maw, a ṭhatlam hmaisa bik kan lak ding ih, a naunu a rak duhdawt zet. Annih siangpahrang fa an rak si tikah David in nupi pariat a nei. So, a u nih, a u lala kan ti kei cu ti, Amnon nih a naunu Tamar a rak ihpi, a rak sualpi tikah hin a thinheng zet, a naunu a rak duhdawt zet. Cuṭheh le a pahnihnak ah cu a ṭhatlam kan ti tikah a piang zet, mi piang zet, ṭongkam hmang thiam zet ti, mi mawi, mi tawk rori kha si. Cuṭheh le hinah a ṭhatlam ah ṭong tla thiam zettu kha si. Ṭong a thiam hna, na cu ti. Ka rualpa pakhat in, mipa cu a ti, mawi ding hi a thupi lem lo. Na ṭong thiam le cu nunau cu an rak tel ding si ko an ti maw? A cumi cu ka thei ve lo ih. Asinain a simmi hi a dik ko. Amah hi ka rualpa hi a mawi lem lo. Asinain fala a biak thiam tuk. A biak dan ka ngai ih, ol lo si. Fala pakhat a biak thei dah lo maw? A rak biak ih a ngai dan pawl a rak ṭong. Cuṭheh le video call pakhat a rak biak lala ih, a hmai ih fala thei lo vek ten, fala nei dah lo vek ten a biak lala cu pali hrawng kha ti. Chapter ten a nai ten a rak khuai thiam. Cutin kha um cu, ṭong thiam timi cu ti tuni ah hinah tla ṭong thiam, ṭong thiam lem lo le cu ngai a nuam lo. Ṭong hak sinsin le cu a ṭong dingmi kan ṭanpi rero ih ti, ziang a ṭong pei maw a ti, a suak ding kha nasa takin kan ṭanpi rero tla um lala ti, hrekkhat lala cu a nal tuk lala tla um lala ih ti, ṭong thiam le cu ngai a nuam ih. Hinah anih hi ṭong tla thiam zet, mipi thinlung a fir ṭheh cu ti, Israel mi pawl thinlung a rak fir ṭheh, an thinlung zozo kha a rak fir thei ṭheh kha si. Cuṭheh le ziang si, mi thinlung nehtu maw, a ṭhatlam kha mi thinlung kha a rak thei maw, mi thinlung nehtu. Cuṭheh le innsang hrangih thuruat thiam zettu pakhat cu a rak si. Absalom ih nunnak ih a ṭhat lam tuzan caan ah ti, mi piang, mi mawi, ṭong thiam, a unau sungkhat a rak duhdawt. Tuzan caan ah kan zir dingmi zumtu kan nunnak khalah hi Absalom lam ih nun ih a ṭhat lam kan zir dingmi cu Pathian nih leilung tlunah unau sungkhat in pek ih ti, kan unau sungkhat kan duhdawt thiam ding kha Pathian nih a duh bikmi kha si. Vei caan tampi ah zumtu kan nunnak ah hin kan suahpi unau duhdawt loin minung dang sawn hi rak duhdawt ciammam tla kan rak um. A ngai cu Baibal nih mah ih suahpi unau duhdawt hmaisa ding kha Pathian ih duhmi si. Cuih hnuah feh vivo, step by step kha ti. Tuzan caan ah ti kan nunnak ah hin ah u le nau sungkhat kan um ko ding ka zum ih, na u na nau na biak lo te um pang maw ti? Um pang le tuah leilung tlun hi caan tawite si. A ṭha lam sawn kha ke kan kar ke uh ti. Kanmah mah unau sungkhat ah tla u lam nih biak paih lo le tla mah nih tangdor ten run biak le cu a rei ahcun a sin ti ṭheh kha si. Tuni ah biak thei lo ih, kom aw thei lo ih unau tla kan um thei men. Unau mizia tla bang awk lo tampi kan um, hrekkhat ṭong tam zet an um, hrekkhat dai zet um lala ti. Cuah hin ah Absalom ih nunnak ah a naunu Tamar hi a rak duhdawt zet. Cuih a rak duhdawt thiam ti kha si. Cu ṭheh le a mawi, tuni ah mino pawl kan mawinak, no lai caan ṭha kan mawinak hi, kan taksa mawinak pawl tla hi Pathian ih pekmi thluasuah a si. Hallelujah. Leilung tlun ih pekmi tu ih makeup pawl, dangdang pawl cu, cumi cu sin hnihnak sisehla, Pathian ih natural beauty timi te hi nu pum sung ihsin kan rak nei zo kha si. Cumi pakhat le pakhat kan bang awk lo. Pathian ih pekmi mawinak kan nei ṭheh. Cuih na mawinak hi Pathian hrangah, ti, Pathian hrangah hmang thiamtu mino si ding hi thupi zet. Tuni ah mino tampi kan taksa mawinak pawl hi a phunphun a ṭul lomi pawl kan rak thun tikah hin kan mawi nawn lo kha si. Ti, Pathian ih pekmi mawinak, mawi zetmi hi kan duhduh leitlun tisa cak hiarnak le a dangdang kan duhnak ruangah hin tuni ah kan thun tikah hin hrekkhat cu kum no teten thitu tla tampi an um. Hrekkhat cu Pathian ih pekmi mawinak thei lo tikah mah ih taksa tla ti piupian duhtu hrekkhat tla an um cu. Tuah kan Kawlram ah zum lotu hrekkhat cu an tuah ti. A chauh pawl tla an tuah nasa, annih cu Pathian ih sersiammi an thei lo tikah a si. Tuzan caan ah Pathian ih sersiammi cu tuni ah leilung tlunah minung tan tampi kan um ko. Cuih lakah hin nangmah bangtuk Pathian in midang kha rak sersiam lo timi kha na thei ding kha si. Maw, bang awk tete cu kan um ko ding, amah thawn a bang deuh kan ti nain, maw, Pathian ih sersiammi mawinak cu nangmah sungah ti Pathian nih a lo retsak kha si. Ke sile, tuni ah Absalom ih nunnak ih kan zir dingmi cu tuah a ṭha lo lam kha kan zoh ding ih, hinah a hmin cu a rak ṭha zet, Shalom, daihnak petu, innsungsang daihnak petu ding a si pa cu mi tla a rak that ngam cu teh. Maw, mi tla a rak that ngam. Zoso a that? Nah kan zoh tikah a u thotho Amnon kha a rak that men kha si. Cu ṭheh le, a pahnihnak ah a ṭhat lonak lam kha ti, mi bum thei, mi bum ringring ti. A rak bum. A pa ih lal tokham sinak, a pa a nungdam lai rori hi bumnak ṭongkam a rak hmang zo. Israel mipi pawl thinlung nehnak dingah pa nungdam lai rori, pa ih lal tokham sinak kha a rak cuh ih, bumnak thawngin minung tampi thinlung kha a rak neh. Maw, curuangah tuni ah zumtu kan nunnak ah tuzan caan ah kan ziaza ti, Pathian ih pekmi ziaza ṭha te hi kan kilkhawl ding kha a thupi zet. Zumtu si mi bum ringring ding kha Pathian ih duhmi si lo. Saam cangantu David siangpahrang in, "Aw Bawipa Pathian," Saam number 24 lamah ti, Pathian ih thluasuah taktak a cotu pawl cun bum thuphan per timi hi an hmang lo a ti. Veikhat veihnih kan hmang caan cu um ding e ti. Asinain zumtu kan nunnak ah bum rero ih thluasuah dong timi hi rei a daih lo kha si. Mi na bum pang maw ti, nangmah ih thlawknak ding hrangah sumpai malte 100 te ngahnak ding hrangah mi na bum pang maw? Na mizia ṭhatnak hi na zuar pang maw? Pamhmai um tuk si. Kan ziaza ṭhatnak hi paisa tingtan ganan hnakin man a nei sawn timi kha kan thei ṭul ding. Kan no lai caan ṭha ih kan ziaza mawinak tla hi sumpai hnakin man nei sawn. Cu ṭheh le, hinah tuzan caan mino zan tla si, zozo khal pa ṭihzah lotu, nu le pa ṭihzah lotu pa rak si. A poi zet ti. Daihnak ih pa, pa ih daihnak cotu, pa ih hmin ṭha zet pekmi si nain pa a rak ṭihzah lo. Tuni zumtu kan nunnak ah ti, Pathian cu kan duhdawt ih nu le pa ṭihzah lo in kan um pang maw? Pathian na duhdawt taktak, Pathian na ṭihzah taktak ahcun nu le pa ṭihzah lonak ding a san a um lo, unau, tuzan caan ah. Pathian duhdawttu, ṭihzahtu nih nu le pa hi an ṭihzah ih an upat si. Hallelujah! Tuzan caan ah mino pawl, mipa lam, kannih mipa lam hi nu le pa biak hi kan mal deuh cu ti. Nunau hnakin hman. Nu le pa kum khat sung biak loin kan um pang le, tuzan caan ah nu le pa ruangah leilung tlunah minung kan rak cangnak kha si. Hi vek dinhmun maw? Leitlun dan in tampi a lo ti, a lo cawmdawl thei lo hmanah nu le pa ruangah leilung tlunah minung kan rak cangnak si ruangah nu le pa na ṭihzah hnu hnu cun Pathian nih a lo khaisang ding cu a ready cia si. Maw? Asinain nu le pa tla na ṭihzah lo, Malaysia ram ah um ih, amah tawk ten sum le pai tla khawl thei, nu le pa tla ziang khal siar dah lo kan si le cu keimah ihsin thawk thluasuah kan dong ding zat hi kan dong thei lo ding. Mi upat ṭihzah ding zat tla hi ṭihzah upatnak kan co lo ding. Curuangah kumpi kum khat ah ti, hi Kawlram lam sin le cu tu ahcun line le a har ih, ka nu thawn kei tla kan biak awk lo hi zarh khat luan kha si, Kalaymyo line a hlo. Viber lawng ka hmang thei in ti ih, veikhat veihnih line a ṭhat tikah video call te thawn kan biak awk ih, ka sim tam zo, ka nunnak ah tuni tian Pathian in a hnaṭuannak ih hitin ka ding theimi tla nu ih thlacamsaknak ruangah a si. Zing le zan in nitin ka nu in thla an camsak. Parte, pastor in kawhhran ka kir lai ah thla hnih veikhat ka le ka rak suk caan te ah hin, cutin ka nu nih inn ih ka unau, ka pu ih fale pawl thawn zantin thlacamnak an nei. Zinglam cu cutin man lonak tete zantin zing a thlacam ah tla kanmah unau pawl hminsa rori in thla an camsak si. Curuangah zianghman kan si lo le tla nu ih thlacamsaknak thluasuah hi kanmah nih kan dong kha si. Hinah anih cu pa a ṭihzah lo cu teh. Pa a rak do. Maw, poi zet si. Cu ṭheh le a palinak ah a ṭhat lo lam cu a thinlung a ṭha lo. Tuzan caan ah piangthar na si nain na thinlung na siah rero lai le tuzan caan ah na thinlung tein thla cam thlang aw. Maw, Pathian a ti thei lomi zianghman a um lo. Zumtu kan nunnak ah ti na thinlung hi Pathian hnenah za ah za na ap, na ap le cu nidang ih thintawi thei zet Sungbawi hi thin a tawinak hi mal tete a reh vivo ding kha si. Tuah kannih zumtu cu ti ka piangthar zo, duhduh in kan nung ding kan ti men ih kan thinlung tla mah le mah duhduh in kan nung tikah hin Pathian sunlawinak kan hmu thei lo. Hinah thinlung a ṭha lo cu. Cu ṭheh le amah hnak ih upa ṭihzah upat a rak thiam lo. Tulai mino pawl kan zir dingmi kha so ko maw? Ram nuam kan thleng. Kan san hi hinah global village san si tikah leilung tlun ih thil cangmi hmuahhmuah kan thei ṭhehmi san ah kan nung nain tulai san ih mino pawl, tulai san ih suak pawl, hlan ih u le pawl hnakin nu le pa ṭihzah lo hi kan tam vivo ti. Mah hnak upa tla ṭihzah thiam lo, saya tla upat ṭihzah thiam lo kan tam vivo. Cumi thudang a si lo. Kan thinlung lam tla a seng ih ti, kan nunnak ah. Cutin ka ti tikah ṭihzah tuk khi tin tuk ding a si lo ih, Pathian ih pekmi fimnak in pekmi um kha ti, cumi kha kan ruat thiam a ṭul. Cu ṭheh le ṭihnung bik hi Absalom ih nunnak ih kan hmuh theimi cu sersiamtu Pathian a rak ṭihzah lo si kha. Sersiamtu Pathian a rak ṭihzah lo tikah mi a rak that ngam kha si. Tuni kan zumtu kan nunnak ah na thintawi caan ah veikhat veihnih ṭong tla ti, a hrang kan ṭong ah ṭheu, nu le pa tla ti. Ka nauhak lai, nu le pa nih telephone rak kawk ih an ṭongmi a kha tuktuk si. Pulpit tlun si ka ṭong nawn lo ding maw? Ṭongmi hi te le fate an par ih a ṭongmi hi thluasuah dong dingmi ṭongkam an ṭong lo tikah ti. Ngai man hi na se sisehla man ka paih. Hinah sim duhmi cu Absalom ih nunnak khalah ti Pathian a rak ṭihzah lo tikah hin mi a rak that ngam kha si. Pathian ṭihzahtu ih nunnak ah mi that ding cu ruat ding si lo ti, kut thlak ding tla ruat ding a si lo a ngai cu tuni ah Pathian ṭihzahtu ih nunnak ah. Cuah tuni ah himi a ṭhat lam le a ṭhat lo lam pahnih kan zoh in thu pali thawn kan cawl ding ih, hinah Baibal bungcang ka siar duhmi um ih, Absalom hi a nupi hmin cu Baibal ah nganmi um lo ih, kan thei duh le a fate 26, 27 ah fapa pathum le fanu pakhat Pathian ih thluasuah cu a rak pek. A fanu hmin tla Tamar tiin a rak pek sal. A farnu Tamar a rak thih tikah Tamar kha a rak duhdawt zet tikah hin a fanu hmin tla kha Tamar tiin a rak pek. Mitu Baibal kan siarmi lakah Israel mipi thinlung laktu a timi kha uk 2 Samuel a tumpi 15, a fate 13 ah kan hmu thei maw? Cu ṭheh le uk 2 Samuel 18, 14 ah cun Absalom ih a thihnak thu kha kan hmu thei ih, tuni Absalom ih nunnak ah positive le negative kan ti kei cu, positive lam a um ve ih negative a ṭhatnak nih hi a nunnak hi maw a rak neh lo tikah, ṭhat lonak nih a rak uk tikah hin a nunnak ah mino tein a rak thi. A sam a ṭha zet, a mawi zet, Israel mipi thinlung laktu a si nain, tuzan caan ah leilung tlun ih mawinak, leilung tlun ih sunlawinak pawl cu a duai thei, a cem thei, a hlo thei si. Asinain Pathian in na sungih a lo pekmi mawinak ti, cuih mawinak cu ziangtik lai caan ah kum 70 na si khalle na mawi thotho a si. Hallelujah! Pathian ih in pekmi thuamnak, mawinak timi cu leilung tlun ih hi kan skin pawl, leilung tlun ih mawinak pawl a rak si lo, sunglam ih mawinak kha a si timi kha tuzan caan ah mino zan a si bangtuk in kan theih ṭulmi kha a si. Ti Absalom bangtuk in Pathian ṭihzah loin kan um ding a si lo. Pathian na ṭihzah ahcun a dang pawl cu nu le pa na ṭihzah tinak kha a rak luang rero ding kha si. A pakhatnak ah Pathian na ṭihzah ṭul kha si. Hinah kan zoh thlang ding thu pali maw? Absalom ih nunnak ihsin kan zir dingmi lenglam si loin sunglam nun thianghlim dingin ke kan kar ding kha si. Pathian nih a duhmi na lenglam nun maw, na lenglam ih ceinak, mawinak hi tunu kei tla maw, kum 20 ahcun hi vek hmel ka si nawn lo ding. Leng in lo luhpi hlah seh, na thinhengnak kha ni tlakpi hlah. Har zet ti. Har zet lawlaw si. Rualpi lakah hman veikhat veihnih thinheng caan um ding rual ti. Minopi pawl, na ṭuannak khalah siseh, innsungsang khalah siseh, thinheng caan, ni tlak, ni ziat si tlak caan um pei ti, innsang pawl. Hrekkhat thlakhat rori ni tlak tla um thei men. Hrekkhat cu ni khat in a cawl tla um thei men. Baibal nih cu ziang si in sim ti le cu ni tlak hlah seh in ti ti. Kan thinheng, thintawi timi hi zokhal ih kan paihmi cu a si lo e. Hinah Absalom tla a thinhengnak pawl, a thintawinak pawl kha a ṭha lam in a rak ruat lo ih, amah ih tisa caknak, amah ih tisa duhnak parah hin a rak mawng tikah hin a u Amnon kha a rak that men kha si. Cumi a thinhengnak, a thintawinak pawl kha sup awk in ti, Pathian hmaiah sawn ah rel in ṭhihrin thiam sehla cu Pathian nih a hmang zet ding nan ti. Tuni ah zumtu kan nunnak cumi si. Kan thinhengnak, kan thintawinak in kan Khristian nun, kan innsungsang, kan ziangtinkim hi Kawl ṭong in ka hmang ding, ume in toh cu ti. Kan mithmai in mawitermi, in dumter ṭheh, in mawiter lo kha si. Cun zumtu kan nunnak hin ah na thinhengnak pawl kha na sup thei, na thintawimi pawl kha na sup thei ahcun thluasuah dong na si sawn ding. Asinain na thinhengmi kha na rak pauhkuai, na rak ṭong ih thinheng lai kan ṭongmi cu thil ṭha pakhat hman a suak lo. Kan rualpi par cuih na ṭongmi ṭongkam siava kha a thin ahcun natnak pakhat a cang ding. Cun Absalom ih nunnak ah ti Pathian hmaiah phisin theinak a khun ih a nei ko. A thinhengnak pawl ti a rak sup thei lo. Kum ziangmaw zat a rak ret ih a chingkau ngah tikah a rak that men kha si. Cu ṭheh le a pathumnak kan zoh ding ih Absalom ih nun ihsin kan zir dingmi cu hngalnak hi tluksiatnak a si. Tuzan caan ah kan hngal pang maw? Hngal ding pakhat khal kan nei lo so kho unau. Hngal hlah aw. Maw? Na hngal le cu zo si na hmu cih ding, Satan pa kha hmu aw. Hngal timi Satan nun si. Satan ih nuncan na sungah zam lutter hlah aw. Satan ih ukmi kan si nawn lo kha, Jesuh ih ukmi kan si. Hallelujah! Jesuh cu rundamtu le ka Pathian tin na co ih Thlarau Thianghlim Pathian pek a si zo, na sungah um a si zo. Cuah Thlarau Thianghlim Pathian a cotu zumtu cu hngal rero ding kan si lo si. Kan kawhhran cu lam kan thiam, hlasak kan thiam ti ding tla hngal ding kan si lo. Mizan ah tla siapa nih sim zo ti, hngal ding pakhat khal kan nei lo. Paul kha tirhthlah lakah a tenau bik a ti, misual bik ah tla misual bik a ti. Cumi hi a nunnak ah hngalnak timi hi a um caan cu um ding, asinain cuih hngalnak timi hi nitin a nunnak ah a thihter kha si, thi ta cu. Bible sungah hin ah hmun nih te kan siar kei ti. James a tumpi 4 a fate 6 te kha kan zoh ta kei. James a tumpi 4 a fate 6. Asinain Pathian in in pekmi zaangfahnak cu cuhnakin a cak sawn a si. Ca Thianghlim in a ti bangtuk in Pathian in mi puarthau a do ih lungnemmi a zaangfah a si. Zaangfah ten himi te ka dung ihsin hlun uh. Pathian in mi puarthau a do ih lungnemmi a zaangfah a si. Tuni ah kan zumtu nunnak ah ti hngalnak timi hnipuan angki kha hruk rero ding kan si lo. Lungnemnak hnipuan kan hruk kei uh ti. Tangdornak hnipuan kan hruk kei uh. Zumtu nun timi cu kan nunnak, kan thlarau nun, Jesuh lawng ṭhanglian sinseh tiin kan sak rero kha ti, Jesuh lawng ṭhanglian ding kha si. Kan nunnak kha ṭumsuk vivo ding, Pathian ih mawinak nih in thuam vivo le cu khoinak na thleng khalah ti, Pathian in a lo umpi ding ih a lo thluasuah ding. Mihngal, mi puarthau timi cu mitu ka sim, Satan ka si tinak a si. Na hngal in cu Pathian na do ti thawn a bang kha si. Hngal rero nawn hlah. Pathian zarah hi dinhmun na thleng kha si. Pathian zarah hi dinhmun na cangmi pa, Bawipa, na zaangfahnak ruangah kei zianghman ka si lo ti sawn kha a si ding kha si ti. Ke Proverb 16:18 kan siar ding ih, Thufim 16:18 kan siar ta ke. Hngalnak in siatralnak a thlengter, porh-awknak in ṭumsuknak ah mi a hruai. Hngalnak timi cu ṭumsuknak, siatralnak. Absalom a hngal, ka mawi, mi thinlung ka neh si, ka pa tla ka neh ding, a pa do, a neh maw? A neh lo. A mawinak, a uar awkmi a sam, a uar awk zetmi a sam, a mawi bik ih a rak ruatmi a hngalnak nih so khaw, amah le amah a that awkter men ti. Zohman nih cutluk pin ti ṭul nawn lo. Cunah ralbawi Joab nih maw rak that men kha si. Pa hman ṭihzah lo, Pathian hman ṭihzah lo, hi vek fapa cu David nih cu mah fa si tikah a rak zaangfah ti. Cunan Pathian ṭihzah lo nunu cu an rak that men kha si. A palinak cu tuni ah kan zir dingmi cu Absalom ih nunnak ihsin rualpi ṭha timi hi hril kan thiam a ṭul. Hinah pakhat le pakhat kan sut awk bang sehla rualpi ṭha paziat na nei? Kei tla hi 10 ka nei lo. 10 ka nei lo, panga ka nei pei maw? Cun ka rualpi ṭha zet cu Kawlram ah a um ih maw? Bible tlawng BTh kan kai tlang, cu ṭheh le zum lotu ka rualpi ṭha pahnih hrawng. Leilung tlunah rualpi ṭha ngaingai panga hrawng, tam bik panga ti. Tuni ah rualpi ṭha, rualpi timi hi thupi zet si. Kan nun sung caan tawite ah rualpi ṭha lo in na thlarau nun tiang a lo tisiat ding. Pathian duh lo zawng in ṭong mawi lo pawl tla a lo ṭongter ding. Ti, rualpi ṭha. Hinah Absalom tla a pa a rak dodalnak cu rualpi ṭha lonak ruangah so kho. A u a rak thatnak tla rualpi ṭha lo ruangah a si. Tuni tusun caan ah rualpi ṭha si ding kha Pathian nih in duh si. Rualpi ṭha pawl cu zo si? Pathian ṭihzahtu. Na beidon caan ah Pathian thu in thazaang a lo pektu si lo maw? Veikhat ka sim zo kha, Jonathan le David bangtuk rualpi kha si ding Pathian nih in duh si. Aw, mah rualpi tuni ah minopi pawl thazaang ka lo pek duh. Na rualpi Pathian thu zir duh lo tla um thei men, khawm paih lo tla um thei men. Hruai ko aw ti, nangmah lam nih ṭaun si ding. Ka rual, kan khawm kei cu. Rak khawm aw, leng umnak in cu Pathian thu ngai cu thazaang um so kho ti tian ti. Pathian thu a ṭha lam ih tung dingtu, ṭha lo lam ih va hruai ding kha Pathian ih duhmi a si lo. Cuah tuzan caan ah ti Absalom pa ih daihnak a si nain a hmin a ṭha nain a nundan a ṭha lo. Tuzan caan ah kan nunnak ah kan ruat sal kei ti. Lenglam hnakin sunglam nun zohtu Pathian a si. Na thinhengnak, na thintawinak pawl hi nangmah ih duhhrilnak le nangmah ih tisa cak hialnak parah thlun loin Thlarau ih uknak tangah tluluttu si ding kha thazaang ka lo pek duh ih ti. Culawng si loin kan nunnak ah hngalnak puarthaunak kha hlon in rualpi ṭha kai hngettu kan si theinak dingah kan zate parah Pathian thluasuah in pe seh.